Марий Эл Российын тӱрлӧ кундемлаш гыч марий ончыл еҥ-влакым вашлияш ямдылалтеш. Марий мер каҥаш президиумын шошо сессийже лишемеш. Икымше тыгай погынымаш Рӱдолаште 2012 ий апрельыште лийын. Тудо еш, йылме да туныктымаш тема дене эртен. Тыгак Марий форум, марий юмыйӱла, самырык тукым да тӱвыра тема-влаклан пӧлеклалтын ыле. Тиде гана Марий форум 12-шо марий погынлан ямдылалтмылан пӧлеклалтеш. Тиде кечынак мер каҥашын пленумжо эртаралтеш. Тушко марий-влакын тӱшкан илыме регионлаш гыч мер пашаеҥ-влак ушнат. Тиде кече гычын ме съездын пашажым тӱҥалына. Тиде кече гычынак ме уже ямдылалташ тӱҥалына. Кӧ уже пуа туйышко шке увержым, делегат-влак сайлыме шотышто. Мемнан делегат сайлымаш тӱҥалеш 2 июнь гычын, тудо мучашлалтеш 12 августышто, сандене пагыт моткочак шыгыр кеҥеж, а кеҥеж моткочак вашке эртен кая. И ме тиде жапыште моткочак кугу пашам эртарышаш улына. Тем более ме палена, что тиде пагытыштак мемнан сайлымаш кампаний тӱҥалеш, мемнан законодательный властьым сайлаш тӱҥална сентябрь тылзыште. Сандене кугу погын, кугу лектыш лийшаш манын ӱшанен кодына. Тек тиде погын мемнан кумылаҥден толеш да кумылаҥден эртарена. 12-шо марий погыным тений шыжым 12 октябрь гыч 2 ноябрь марте Йошкар-Олаште эртараш палемдыме.